रथालाय बहा थांनो नागिरदों नोंलाय आं ग्रेसाव थांदोंमोन बिसोर सानैबो गैया माथो बबाव थांखोथाय बिसोरो अ फोथायाबो गैया नामा सानैबो गैया बहा थांखोथाय आं साबि लायनोसो ओंखारदोंमोन अ आं न'आव थांनानै साबिखौ लायना फैनि आंहा फोथायजों रायलायनांगौ खोथाबो दंखायो दे होमबालाय नों लाना फै थां होमबा नों थांग्रोदो दे जागोन दे Laisri, ujuk na mana sila? Laisri, hey aja Kajia, kata Kajia, hey Fwthai, Laisri. Habab ada mayaw बैसागु नांबोला बायदोंलै बबाव हरसेमोन थायामोन नोंलाय मा मिलला बेखो मा जादों Daulah Oi, Swithw! Ma daurang sampai tadi nengah beres punya deh. Nengnya kalau baterai sampai dah Swithw. Arang sikan pernah naik sini dong nengkau. Orang semani bohalang ya menengah. Arab ya kau malah nengah. gila, nada gila. Mana tak ekspor lengan rasa nenglah. Mama nak pilih ku Nengku tu orang semani singgah si betadeng. Nanti neng tu singgah nak fidang. Bung nasana. Neng mana bung nalai ya. Ang neng ni jauh neng mana ma. Bung nasana. Kau cuma sana cengis online ni. Sana cengkap online ni. Ang birat kamu lupa. Nai sunan nai, ang ni mi hunong koma bahap ting nai, ang ni mi hunong nei foy puap ting nai. Ma muna nengah, neng ni kasi sinang isaw, ha? Neng ni kasi sinang papi. Anak ko niyo, namunan lala si bay. Anak bekot ako na, anak bekot ako na. Anak bekot ako na. Masih nak mahal tu berko. Masih. Aku tua minum kaya. Hey, Swithw. Engkau lama nak kerja apa ni? Masih dulu tak? Masih selama ini mahal tu masih. Oh, sang patra pun naik di mana mana? Res kalau mana nggak? Nong apa mencium senang je. Nong untuk jangan joldi, tolong na. Sabai, fungbai ada endi pun. Sabai, bekau setiap muakai. Bekau zoni ni saya semua ada. Kapan kasih betul saja endi pun. Mama, nung kalah nung pinoi pai, nung curu kalah. Kamu apa itu dengar? Aku dah kerja tu belai. Huai tu dia kulbe. Huai tu dia kulbe. Mansun man kena mah. Mansun man kena mah. Kulbe. Nung curu campur. Campur kamu. Ibu sih ibu nak online apa? Huai tu jadi nama. Nung curu aku campur sana. Nung saya apa muda? Hah? Nung saya apa muda? Oh ya dah. Haklah sama baik malah bekau tak haklah sama baik. Nung rumah pun lebih tu. Anjang berbeda aku nak video. Swithw. Ayah guys. Nengnya kalau bangsa sampai. Nengnya kalau bangsa sampai. Hang nengah. Hei. Ada. Para sama tu mereka. Mama, kalah minum ni pai. Hei. Tolong sini. Tolong sini. Bijo. Mama, kalah minum ni pai. Haklah sama. Haklah sama. Ada minum ni pai. Dah minum. Hei. Kalah minum. Hei. Hei. Seorang cakap saja. Mama, tolong saja. Ada biji berani sekali. Rahu cakap. Mama, kalah. Nanti ni awak jauh ni aku kau wang naik naik ada.
नोंसोर जुदि ओंखारलाङाब्ला आंनि गोथै सहखौ नोंसोर मोननाय नंला मा जागोन बे न'खरा मा जाबावगोन थावाखै थौ जोंहा बे न'आव जायगा गैला जों गुबुनाव थांनोसै जों बे न'खौ गारनानै थांबासो नोंसा नोंदाया गोजोन मोनसिगोन नोंसोर मा सानलाबायदों बे न'निफ्राय मानो ओंखारलांनो नागिरदों बे न'निफ्राय ओंखारलांनो नाङा फंबाया हारसिं थानांगोन नाङा नोंसोर थाङोबा आंबो थांफागोन फंबाय बे न'आव आंबो थाया नाङा गिदिरफोर नाङा उन्दैफोर नाङा फंबायखौ हारसिं गारना थांनो नाङा आरो नोंसोर ओंखारलाङोबा आंबो थांफागोन नाङा गिदिरफोर नों थांफानो नाङा नों थांफाबा नोंसा फंबायखौ सोर नायफिनो बेयो हारसिं जागोन नों बेखौ नायफिननांगोन नों समायला नों नोंसा फंबायखौ मालाबाबो गारनानै थाङा होननानै नोंसोर थांनो नाङा उन्दैफोर आदालै फंबाय मा जाबावगोन बे न'खरा फंबाय निजिरा नों बावहाय निजिरा आदाया जानला मोनला बुंलाबायदोंसो आं नोंखौसो मोजां मोनो निजिरा नोंथ' आंखौ फोथाय आदाया आंखौ फोथायाबाबो नोंथ' आंखौ फोथाय नोंथ' आंखौ थार गोसोजों मोजां मोनोमोन ना आदायाथ' आंखौ फोथायखाला नोंथ' आंखौ फोथाय निजिरा नों आंखौ फोथाय सैथोआ जोंखौ गोरोन्थि सानदों बिनानाव लाजियाखै बिफोरखौ बुंबाय माला माबायदि बिबाजै नोंलाय नोंथ' बेनि बिबाजैसोना बिबाजैयाथ' बिमानि महर जायो मानो बिदि खालामगोन नोङो